Ubah Hamlet Sondoling kertong ke NPP na Meliam constituency siya election MLA Arjar Fly kabanlong ak arfinyo trek mentau benai ulaong ba kejingkran ubah pensyai manik siem kadai kejingkran kutlat haba penpaine kejingkran ubah pensyai manik siem ubadai kurtong klemseng nepo Meliam ubalaong ubah Hamlet unrem kapor ukhuan jung liat pernu sangma katau Konrad ke sangma namari ladiu larem kapor ukpa ulaong ba kani kejingkran kami hap setia badai kipat ba kibajet ikinong mikman kani kecing penpainia ubah Hamlet son kelalong ha kecing ikran bagilar petai kubor hari yang kecing wan tap kerteng bani khonik election MLA Arjar Fly menhakan rutrai kurumpang Arjar Fly Kipai ba jong kembali konstitusi kedang syania bat kedang kermen skam makin menjom dengan election Arjar Bisa kita ki kam kai coba untuk bidai benda nampak pada konstitusi kedong fe hadirin ba kipai ba jong kembali bila pujab dengan Arjar Katra Hoy kembali ke por bersuk lumar ba arstem ke betul itu kelam COVID-19 Rewala da laisnya ngayo ka por rega tristom but kumba kipai ba ki expect ba roy ka par development mana kisah kerwan kalau persang laga buat juga banyak development per malak kisah kita jadi kalau kita kipai ba ki i yang jinterkam juga mat ka baru belong ba hadiah bagi kipai ba i ya ka julong ya ka borom akor juga kedon gambar tin ba kipai ba ka ya ka jinkesan ini bana kalian jong ba bersai manik siem yong ba ini dalam election da kadau jong kurno sama ka bol ka de NCP yong na ba pi pendem election da kadau kor sama ba pun de NPP kan yo ban bersai ro de kena kita jingkran borok kali tang jingkran kulat ni jingkran desperate no marhaba kedo hi de kipai ba jong kembali konstitusi di budget ya beri balok beli umdai perlu lan de kontrak de kipai ba jong kembali budget kipai ba jong kembali konstitusi kali kembali banang ke start bukan du kecil nam taka lawe jong ka stok ta jong ki di keju ka jingkasan bagi hanga syariah kita berskap Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkelah Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkelah